Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 29 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci ekkán aham video ainní, uggúa bái Rohingyar dóil lager hoiyé de híinde Rohingyar bútore hotá hoiyé de. Tará oñl dhaháiye, zará oñl dhahár, añára taráre uldha no, lekin oñl dhahónnan añárar no de. Oñl tinnúa dhahádde, yían ham añárar no de. Yían endilla añára buzír. Toi ítara oñl dhaháde endilla buzér diri, zibá er video ainní, íbar opposite no. Tóile íbaye kissú Bormaye buzí fare fán, Borma hotá loiyóre video tuliya. Borma ókkole buzí fare fán. Tóile video yíanor mazé beca beci de asé, ítarattú maga zuga goijjé de asé. Hontarattu zará niki video, CRPH ottú de ar giyatti, NUG government ottú beci maiggé. အဓိက တစ်စွန့်ပြီးတော့ ပြောကြားလိုပါတယ်။ အဲ့ဒါကို မပြောခင် ကျွန်တော် အဓိကအားဖြင့် ပြောမယ်ဆိုရင် ဘာကြောင့် ကျွန်တော်တို့ CRPH ကို ထောက်ခံရတာလဲဆိုတော့ သူတို့က people mandate ရနေတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့လည်း တရားဝင် ရပ်တည်မှုတွေ ရှိပါတယ်။ ဒီမိုကရေစီ တိုက်ပွဲအတွက်လည်း သူတို့က ရှေ့ကတင်ပြီးတော့ လုပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ သူတို့ကိုလည်း ထောက်ခံပါတယ်၊ သဘောတူပါတယ်၊ ဂုဏ်ယူပါတယ်။ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ကျွန်တော်မှ ပြောချင်တာက အကယ်၍မှ ကျွန်တော်တို့ အခုအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်မှာ ကျွန်တော်တို့ ရှိမယ်ဆိုရင် ဒီလိုမျိုး ဆန္ဒပြတွေမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ဦးဆောင်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ကြမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ ကျွန်တော် ဒါကို တာဝန်တစ်ရပ် ဟို ကျွန်တော် အဓိက ပြောမယ်ဆိုရင် ပြီးခဲ့တော့ Ibá ibar honó tonkit gorídde héen no, ibáye kissú koumollái koumiyoti hotá, gom hotá tuli ainné, suala sali ókkol tarálloi goijjé de híinor bútoror kissú hotá ar yá. Mogor tuli ainné de híanottú ibáro maga beci óiye, maga beci óileyo zaá tuillé yíanor uore cúkuriya. Aró bout zone bout dhoilla hoiyé, hotá híinottú ibáro ibar gán mozbut. Hás gorí magonor zoriya honikiyé dec no fa. Toi ibáye bout mager. Mager de eçé hodún hotá óiye de ki, añára decór bútore así de híin manúic zedún así híin bekkúne miliyóre, decóitta ókkole udda dóriyoré, añára decór bútore táitam buli, añára iyót asé, ehón decóitta ziín gorér híin goittám de honnín, ehón decóitta sendhabra gorér de héndilla eriya, híin goittám de, en ten kissú de asé, ibáye aró beci kissú, uitaráttu tóngso gorér de, CRPH ottu de, ar de asé NUG government ottu. Tóile hítarattú mager de híanor foti akérottú zaiyóre ibáye kissú aró mozbut hotá ainné, ibá ítarallói ziyán hoór hotá, foóila de ítararé tuilte, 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 yián ítararé tulédduwa tarár taarifat ókkol, taráre ek eza taarif gorédde, zeddúr foijjonto taráre duniyaiye thok héen gorér, añára yó taráre thok héen gorí, añára yó taráre de asé, kucíc gorír tarár za age zaibolla, añáro fóti táibolla, añára hítararé age loi zai diyóre, añára yó hítarar fóti táki decóitta inclusive society hoódde héinla goríyoré, de asé añára mili zuliyóre, bonzon goríyoré, koum beggíne táibolla buliyóre, ín de asé ítarar taarif ókkol gorédde, zedún gorér ín beggín tarár taarif ókkol. Tóile akérottú zaiyóre ibáye kissú de asé, tarár loiyóre kissú hotábattára hoiyé de héndilla asé buli hoóra. Ibáye no, ibár tarár komitir. ကျွန်တော် အဓိက သူတို့ဆီက ဘာကို မျှော်လင့်ရလဲဆိုတော့ ကိုတင်ဆွေကလည်း ထုံးဆိုချက်အနေနဲ့ ပြောခဲ့တာလည်း ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော် အဲ့ဒါကို အရှည်တဝင်း မပြောလိုပါဘူး။ ကျွန်တော် သမိုင်းနဲ့ပြောပြီး သမိုင်းကောင်းဆိုင်ရာ ကိစ္စတစ်ခုကိုလည်း ကျွန်တော် တင်ပြလိုပါတယ်။ Ibáye ziyán eçé CRHPH hoóra, yián CRHPH no, CRPH hoódde riya. NUG governmentor, NLD r kouza CRPH ottí saát de hoódde riya. Ar añárattú yó decóitta manúic ókkol sorkarir bútore ki ham gorér no gorér, iín bekkún sammai wain goijjá asé, ki ham giyói de ottót goijjíl no goré. Te talla añára yó decóitta hísafe añára tuáñrare biccác gorí, añára yó tuáñrar fóti ódode, tuáñrar loi pupong goríyoré, ham goríyoré zaito sai. Lekin bútore aró kissú hotá roiyé de yián, ibáye akéri matá zaiyóre hotá yiánoré raikké. Ar decóitta báiyain ókkol, iín añárar ducmon no ya. Honnín kéyal gorá foribó de, manúic ziín ze honó uggúa maincé decóittalla hoór, ar zonor loiyóre, Borma sorkaror loi, sorkarottú kissú hók, Añára faidde hín añáráre loi dibollá ítara bohút hotábattára hoódde. Héndilla óile manúic ín añárar ducmon noó. Manúic íba zibá óuk ducmon noó. Hodún de asé, nizor bák boloinna, ar zonoré leça buzóinna, híinoré ducmon diya, ducmon héçe. Kiyá, nizeye dhoóñr ar uggúa leça hoódde, híba ducmon héçe ya. Te añárar hálot héndilla ta. CRPH အနေနဲ့ မိမိတို့လူမျိုးအတွက် ပြတ်သားတဲ့ မူဝါဒတစ်ခုနဲ့ ချမှတ်ပြီးတော့ လုပ်စေချင်ပါတယ်။ ဥပမာဆိုလို့ ကျွန်တော်တို့လူမျိုးနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ သူတို့ အခုထိ ဘာမှ အခိုင်အမာ Añára aij foijjonto, aijjó honómikká añáráre CRPH e honómikká thóken goijjé dé héndilla nái. Tin sair din agor hotá ar. Toi honómikká thóken goijjé dé héndilla nái. Añárattú yó añára tammair mazé tuáñrar hotábattára ókkol bagaira bagaira ókkol leká foribó dé tálla. Tuáñra añáráre honó dhahottí thóken gorí dahónnanon bicí zoruri óiye bóli añára buzír. Duniya ola yó kobul goró fán, añára yó tuáñráre kobul gorír, aró kobul gorí fari fán koumti aiyé, endilla tendilla kiccú hotá ya. Tóile cis yián maincé fúnne dé Bormá ókkolótti zará néki CRPH or mazé ham gorér, ítarare, ítara fúnonnan bicí zoruri. Toi hotáre lamba nogoríyore ziyánor mazé hotá shortcut asé, íin hoón. Neta nái dé tálla bekkíner hotá nofúne duniyaiye. Toi ek zonor hotá fúne, lekin yián cis ARU ttí pec gorá foittó dé. ARU Ruáingar matá. ARU Ruáingar matá, Ruáingar matá ehóno nizam mari roiyé. Kiccú goijjé dé héndilla buzá noza. Aij foijjonto ARU ye zodi ceña goittó, cis yián buzá zaitó. Añáráre ítara thóken goijjé nógoré héndilla. Mogor aij foijjonto ARU ye yó ceña nógoré. Arkan Rohingya Union e ar híbaye híin hoói udda fare né, yiáno hoói nofarir. ARU r matá hátat asé dé, tará de asé híin hoói udda fare né, yiáno hoói nofarir. Kiyá tarár honókkan héndilla silsila dahá nozar. Hé hísabor uore bútore bútore ham goródde óit fare. Toi baki raha kiccú cis asé dé opinion gorá foré, zatti zatti. Open goríyore gorá foré, héçe bútore cis híin. Magonor zoriya de kiccú nofa báiyain. Toi hétallai sulai luwa foré. जब मिलता नहीं है तो छीन के लेना पड़ता है। Nofa zettót sulai luwa foré. Te sulai loibolla buliyore ki lage? Dhuañ dhoóñr lage. Te ki hoitám? Añárattú héndilla yó nái, ondilla yó nái, ondilla yó nái, hoódde Allah asé, alhamdulillah. Ruáingar uore Ruáingaye bót diyóre, incáallah gorí faribó, lekin wokto laibó. Éçe bútore bicí matonor dorhar asé. Bicí magilé nofa, ar nofa de hétalla keéngoríle faiyum de héinla hol híin ó gorá foré. Lekin hol híin ó hom maincé hol gorí loito saá de, magito saá de bicí. Ar kaferor fúañti sáat donor zoriya, zedún kafer asé, zibá óibou goi, Allaré no mane de íba kafer. Kaferor fúañti sáat di, tará kessú dilé loiyum en hoódde, imanor uore boro dóronor dábba ait fare. Dhoóñr mosibotor dábba ait fare imanor uore. Kiyá? Aññí iman ola de hétalla. Aññí héndilla kaferor diya loi añáttu óibo de yían no. Aññí bútore góliyoré zudi karigori gorí fari, tóile añálla faida óibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.